Ich hätte eher die die genommen. Aus logischer Sicht. Wie do drin? The hand of the statue was opened. Everything suggests that he surrendered his weapon to the Legionnaires. I have a sword that would be perfect for this in my office in London. Hol mir dein Schwert. Ein Ersatzschwert, wenn es sein muss. Dann tun mer's halt. The office of the charlatan Ja, Van Helsing, wie schaut du aus? Nicer now. My office, my research, my work, my trophies. Don't waste your words, Van Helsing. Evil spreads quickly. We do not have time to cry about the past. Well done, cry baby. Luckily, the sword has not yet been affected by the corruption. Eine Metallniete. Ein Reiniger. Toll. Nummer 2. Und Nummer 3. Die drei Nieten. Wahrscheinlich die, oder? Reiniger. Aha, da ist er. Und die Drachensteine, was du eine? Und was möcht er? Alle Linien nachziehen. Was möcht er da? Möcht er da mit? Also, war ja schon. Oh Gott, ich glaub, das wird was Längeres. Da muss ich ein bissel rumprobieren. Aber es geht. Nummer 1. Das war noch das Leichteste. Ja, ich sag mal, in der Mitte ist besser, oder? Wenn du anfängst. Help him, hau den hie. Dat wort gleich blank un annersrum. Aber des geht. So, Nummer 2. Jetzt die Finale. Hammer. Ich glaab, des war des Leichteste. So, was spricht der do uff em Balkon? Hört mer suche, gell? Natürlich. Armbrust, Globus un Pflock. Mister Globus hammer do. Eine Statuette. So, wieder mal ein Skelettarm. Ein Vogerl. Nimm den do hinten. Eine Tabakpfeife. Ein Frosch mit der Gunner. Wie schaut mit der Rotten aus? Ein Haken. Nimm den do. Das is Meiserl. Ein Kissen, siehst du da ein Kissen? Lamperl. Oh, Pfeife. Wo is die Pfeife? Freunde, wir haben's. Und wir kriegen eine Niete. Was die braucht? Do Ringe. Beim nächsten Rätsel. So, ich tät fast wieder sagen, sortieren, oder? Die farbigen Aussparungen. Welche? Nach Farben. Do kann ich's ablegen. Pass auf, drei rote. Die geben do mi, oder? Oh, Scheiße. Ich bin ja noch schlimmer. Ein Schädel, oh Gott. Pass auf, jetzt möcht er da unten den Vogel haben. Aber wenn die zu ist, dann geht's nimmer. Schädel, Wolf, Fledermaus. Oben drüber geht nix. Ja, pass auf, der Vogel ist schon mal verrammt. Die waren die Knochen und der Skorpion. Die passt, oder? Aber die Schlange da hinten hin. Der Drache und der Fisch da her. Der Fisch da hin. Komm, die kriegen wir hin. Auge da hin, Sonne da her. Schädel, Wolf, Fledermaus. Ja, der passt schon. Und wie schaut's denn aus? Was kriegen wir da? Ach so, das Schwert. Nein, warte mal. Riecht wie eine Rose. Und? Ja gut, heftig. Wir reisen zurück nach Venedig. The channels are empty. The influence of the corruption is awesome. Ja, warte mal. This statue, is this the Queen of Vampires? It's her. She takes advantage of her fame. It is ephemeral. She can build such a statue in her likeness as she wishes. There will soon be nothing else left of her. She wields some strange flower. We must break everything. Ja, der Besoffene. Er tät immer grad randalieren. Your servant has a limited range of ideas, but this time I agree with him. Mit dem Säbel, was geht denn da? Zerleg, gell? You'll regret this action. Attacking the image of our mistress deserves no leniency. Master, new prey for you. Neue Beute, nur her damit. I do not understand your motivation. You are human. Why choose the wrong side? Why give up this world that is yours? And your memories, your past? Listen to the beautiful words of the immortal Dr. Van Helsing. My world? What world? Yours, not mine. In this world, I do not exist. In the Better to rule in hell than serve in heaven. Your references do not honor you. Enough! Enjoy your blood, your warmth, your emotions. Hear for the last time your heartbeat. In a few seconds, it will be a distant memory. Die Komplizin. Saufen wir die aus. Machen wir. Kann man da scheitern, nicht, oder? Stop now. You will ruin her life. She will become a vampire. Shut up! Master is hungry. Master needs power. Ihr Leben ruiniert. Mir egal. Weil ich bin ja ein Vampir, oder? Ich brauch Blut. Ja, bitte, was geht denn do? Ein Fassel. Zerbrechen, hammer. Eine schwere Eisenkugel. Nummer 2. Blaue Rose. Do is das Wasser fort. Hey, das geht aa. It's not the same bridge anymore. It symbolizes passion and love, values without doubt unbearable for the Queen of Vampires. Geht do drunner was? Nummer 3. Eine Kette. Wahrscheinlich kemmen do die Kugeln hin. Aber die Kugel hab ich. Pass auf, wir suchen wieder. Und ich möchte zwei Schlangen. Symbolstein und Schwert. Der war Gitarre. Eine Harfe. Ein bissel Wein, gell? Ja, wart einmal. Muss ein bissel durchprobieren. Manchmal trifft schon was. Eine Rose. Zeigt er Rosen? Der war die Rosen. Da möcht er eine Schlinge, die hängt oben. Und zwei Schlangen. Der Symbolstein, oh Gott. Ach so, das war der da. Skelettstück. Da hinten geht nix. Da sind wir da fertig. This skeleton must be that of the knight Massini. His body was totally abandoned. Ritter Massini, wo ist der? No one should be left like this. He deserves a decent burial. How dare the charlatan say so? It was he who ransacked the crypt and the tombs of the ancestors of my master. I destroyed only the Count's coffin. I did not touch the others. Liar! Try to say that, and my master will eliminate you. Igor, shut up! I do not want your interference. Yes, yes, master. Igor, wenn du dich nicht zusammenreißt, dann kriegt er Watschen. Teil Nummer 4. Fünf Knochen, oh Gott. Zwei hab ich. So, da suchen wir jetzt. Mehr Knochen. Apfelkerngehäuse. Zwei Briefe. Hab die Vegel aufgehängt, schee, pfui Deiwel. So, Fledermaus hängt do hinten. Wieder mal e Flaschen. Schneckerl. Hier war das Tiere. Die Kreide. Die Kreide und der Brief. Und wie schaut's aus mit dem Brief? Mag der noch? Und weiterer Knochen, jawohl. Dogenpalast. Aber do drin. Ja, Mann, das war ich schon. Da fehlen mir die Teile. Teil des Schildes. 6 von 8. Und do drin waren wir fertig. Aber do drin. Mit bloßen Händen kann ich nicht tragen. Warum nicht? Hab ich was zum Tragen? Nein. Ach so, da wieder. Die Suchnummer. Ich glaub, das passt nämlich, oder? Dass ich wie ein Dammischer rumklick. Da war der Frosch. Das Fernrohr. Der Türgriff, nimm den doch. Pfeile brauchen wir. Kerzenhalter und Handschuhe. Kriegen wir die Handschuhe? Wahrscheinlich, oder? Geht das? Ein ewiger Wanderer. Mit der Kugel. Wo möchtest du hin? Da drin sind wir fertig. Aber da draußen, da mein ich, hat was geben, oder? Er is halt da drin. Zum Palast.